pading nang ma je ka thora chite pading nang ma je ka thora chite pading nang ma choro iglo talo choro iglo la pendera phi ka che pan chini iglo alang li ho don mali itu Starting di alang lipas tambe stage nongani wai man chini reglo. Nok chini masa por pipan la pensera po pen ka che pan chini iglo Ladakh bang APHLC le ing tang tit ason kapre ke tu mena ing tang dunu nelo la ing long aso tum mangke adhima dak nang litum a record lang etnon dak aprang e karbi along lelo karbi dimasa tum along lelo la dak ho a det lo elitum karbi dimasa det lo halam ding pen cheng lok puanta setanon ye theklong lo la 10 square kilometers do la songbong pen ke rong pharo ke thom so se dake do lang bong karbi atum rong ner kebelo lapen ke dimasa tum rong crazy vet lapen garu tum rong nivet lapen mura pajat tum lage XT garden akhe erokom la tum rong thom vet lapen kechi tum bihari bongali tum loksi dake 90% so selo bang pharong bong pen throksir kep so se ke kechi tum binaklo anke la itum adet kachelong thuji polot ante APHLC tum sini ya chot ke lage aku claim chot ke high court ta APHLC tum si dam high chot ke dedi la si APHLC dak intang tete ason ga prek tung ke dak intang si ta alia velo dak bang hedi nilitum arni along ta itum than bom lo la ke case ke do ke nilifan case 280/21 lake police atum a case pilo tuning September in koira porni neliphan aman non ningkan isipra chiklojon nilo no anda nilphan nang arrest to tedetlo aman nili lar ang tong ing tiaphan thang nang je podun dia bang alang lige hadak ni tum la kache song hota nang dodun dia bang si alang liphan si arrest to rong lo ange arrest to rong lo lata nitum bhana nong ki juno ke la hello ka arrest tu rong mat police atum da la phan question se de investigation da vedet lo charge sheet da vedet lo FIR da vedet lo amat jail beng da mama jail ar luke abinong ke beng det lo te adak e han an ok ay ni tum chini lo la ko pilo ke vi la ke ang tong ing tipen anut kabar nililong chot kalilo nilitum kaduwe ang bong pen nitum ban kapachi bohong ra la APHLC kapi phugya phansi la ke chini lord me la ke bongo sena RSS la pen BJP tum chelang bet sila so kam ege claim lo ang ni tum ninge oi gela po hello hang bag be ka arrest po mat dumisen adim si pape dolo jata mesen lo abinong e permission nangji ke tong dam permission ata nang ne pulo anke kivi thua bangke lag alang litum kivi chena nam en nisika arrest re lake ke mesen adim bidam anke rat asotom bhan nilitum ka chong thui je plang det lo athema rat atung chini ne der mat poisa da nang pidun weret lo hala han jor chot bang harel arnisi pharoi sita long le bang ta sikain koi nang ipidun lake ka chong thui lo ke di APHLC atum si kachong thuye plang det lo la sinili tum ninge oil la dak hello kopilo APHLC atum la misa ka pachu be kam ke claim nahi ni tum kaita APHLC ka hok se claim nahi pobom lo non ga hok he che plang thu det lo thang bak BPC di jail che dam nang de si thap dam bor isi alang li ta che kroi dun det lo ni go son ni alang li phan ni tum pulo ju August thom kebra stir ni meeting do etsi alang li phan ni tum choning ri et lo je nang rat atum phan thanon je lage ne case kali ne phan nang arrest thaparet la pen ne phan duk neng hoi varet police atum BJP atum pura punot bongo sena RSS tum pura punot bom alang li tapu pede la boyo non ki chok chia bangke lama sinil tum kado ita ning oi roi lo la bangke la boyo alam mange athema non ke alang li phan si poisa thapilo nilitum APHLC account long e bangwe Google salong si alang li men pen la pen sipson han sia men pen si poisa ke dam lap lo nilitum long wang be nitum account lo
Seta rat ke mathapo ni litum si poisa talong lo pusi mathapo. Non ye thang bak be ka pachu be la puyo. La si son ka pachu be la pen ka chong thui ke rat atum hang nang ni pupu an ni litum ke kaning yet det api aku ceplang tu det abang ni. Re-election do yi buni ting pu de India constitution si gipu lagi neli chot kali lagi. India constitution Article 243M along si pulo ye Ponchat aron pen ke la Ponchat aron ke part 9 along si do constitution long la part 9 ke 6 schedule area ke la ke ajakong ave la ke claim inang ni pada ke tok do ang alang litum claim det ke aron repen election pe do kok lo kente la si non litum case claim bom lo case ke justice dume che than a link sita constitution si othip ji ke di alang litum constitution ateng me si order pi ke ange la ke damtang election ke oboidho sarkar illegal election la ke aron repen kapedo election pusi puvek po la ke justice tum ange election cancel that lo te la ke election aku tu tulang kok po kente la lo alam ke cheng sialam bangke cebohong he bangke la ke nili than pon po he sita me cebohong he non sita me nili che thedotti ke bangke APHLC nili joine pen ke hini ke thom do koi po bangala ke ceman melo lage bisaralam songlong nili phanjong sa kenang ave protang te la bang nili do thu joi la pen rara tum nili phana kenang do ti ke nili doji la pen rara kenang hi ke hini ke thom badonu bole kenang akanang gali la si nili rat kupi maning ke hang la so teng si doi la si nili joine pen song hini ke thom doi po bangka la ke sining pir theru de tik la so apu thaga la ke paman long le la esi lo la pen ni tumang bong ache bohong doma ave ma polam bang ta la than ponang kokpo la bangke ni tum mai meeting na nona dam ra pet bom lo kache bohong pulutang te isi vera hong jai long ingi ra pet ke uni dei la ke bang penan so tum ni ke hem chingki ke set kecho ke dun chehang he set la anan ke di la si non ni tum ko son sen de isi vera hong jai long pini ni ra pet lon te la si dak piniar ni dak karbiang long lo hur ke cho dut jai kathara pen ang tong ti ang bong lam che ton te kache bohong po lam bang la ke hokali pusini hin ben ke rar phan ke than pon paklar pon lo kapamang hu bang la ke CM tuliram nong hang ke hai lo tipot si pamang hu punili pudam lo athema karbiang long ke la ke tribal area puge la ke non pini karbiang long atoko nora da chini hur lo la ke la pen Assam panchayat aron along hala ingdeng silong la kipur ben silong pedi ingdeng silong masih tok anglo panchayat pu aron ke la ke tribal area made karbiang long arlo ke la ke lut kertang klar dak lo la ke la pen hala non karbiang long ke si election nang bi ke la ke Assam State Election Commission nang bi te Assam State Election Commission ke la ke panchayat aso pinak panchayat aso apok putang de panchayat lo lata ande koson si hala panchayat ben ka pinchong election commission le karbiang long lut kertang pupu mesen nang lut choklonte CM tuliram nong hang ang hop ben lam thi si bak chon luma hala India constitution long panchayat ke tribal area lo lut kertang pu thang bak bes salam no mante lake aron dolo dak athimak sokar bi so tum la ben tribal so tum sita me ame thang jutang jubat do la pen kapre sita me rong rup kachari ji phan binar ni mata ni li pulo la ke tuliram nong hang ke hai la bidi pu athema bipot lo dak kedam tang ke si election ke do hut ha hamren along DC office long nomination paper ke jokapat du siar ni nilitum kapre dak candidate atuma motor bangke pilut long le sita tuliram nong hang ke hai motor pilut long chok la si ni hala so ni chesong undur lo dak kado be dak songja potman chesong undur lo la so ka chesong dut aposi aning ke jangji si hala so ni pelo jelang ke bengji polang li ka chisik asin non dak election judet ang tek lang RP bang kalang li nang de pon check lo alang dia BD pensi la si ni li methang si pulo dak la so case ke la ke hala dak ahong lo jai ka thar pasi FIR pil ha so ni la pen dak lamding road along si la so procession ke jeng lo nili bang sebe nili pu lo gende lage ki pu ong lo nili ge athema la so ni ke nili best car biang long ni jang car biang long si dolang la so procession long ke le dunji pa nili body pigo sita hadak nili ke lian ge jut kok lo ante nili bang abi pile koso nang nap check lonte la si nili takar julo
la sila ke tuliram rong hang ke hai je chok chelo nili phane nang ju neng gali lo lage tuliram rong hang ke hai phane arjunoi nili bang abi pile koson si nili phane nang check lon te lake la sila hello bidilang no bugi budama theke la hello bidilang no lo nili bang abi pile nang check lo la sisita me hadak nili do dam nang kok lo ni plike bra hini hadak do dam nang kok lo la hello sita me la bangke kache song long ke la son ke phopon bom bola ke nili ning bibe hasota pugulo lage ni plike bra hini gali jika ningkan hini ke thomne nang bengsta lage che song bom dam bom nang boloke kache song bolotang de dake ingsuar hang tomonar behera ke lage do bom bolake la pen nili la bang so chatai pen si pulo la so phatai na beng check pen ke ka phiri ji bang gali lo non dak dingkan surin rekre throga ningkan pen itum kache song bangke cheke be mening thandangi pu piniar ne na chun chelang lasi ka phiri ji bang pujok flolo nona bangke dak kache songi la pu an lo kece ke be amen ma kang thanji ma militum phamana pa chiloji la hiniang bong kece ke be amen se kang thanji ma mate militum masena pa chiloji ma la hiniang bong kolo bang se tuliran hang ke hai chong bai ma chong isima si chong bai no ta la so ke manga pa chunji phan ke nilitum ke nili pran ben me kache larji phan ke sik ding lo lage ande koson si hala panchayat ben ka pinchong a election commission le kar biang long lut kertang pu kume sen nang lut choklon te siem tuliram rong hang ang hop ben lam thi si bak chon luma hala india a constitution long panchayat ke tribal area lo lut kertang pu thang bak besi salam no mante lake aron dolo dak athimak sokar bi so tum la ben tribal a so tum sita me ame thang jubat jutang jubat do la pen kapre sita me rong rup kachari ji phan village administration lai hui aron an ta thir klong do non ge hala village court pata ame thang do non claim bom lo gente lai hui ta hala constitution long kopi ma ke tok la so teng si claim bom lo alam era bangke tum rong rup arlo lam ki lam phong kaching sai phanta constitution long aron tok ang dolo la pen rong rup kachari neng ko son ma lata constitution long se aron do ang lo la pen dak la so posi panchayat ke dake lut kertang hala bang ame thang arona tang dolo ku posi lut kertang buki puno ande piniani lut kertang pule ku puson sila so Assam State Election Commission ke danang lut choklonte la kente tuliram ro hanga ke haile ke pamang hugali marara phan non da korlong non kes pichoklo koda sorta hala Assam panchayat ekalong pulo panchayat aron ke la ke tribal area ke lut kertang karbiang long lo ke lut kertang putok anglo ante koda sor panchayat ke karbiang long lo lut me pupun jilang ma wo ake lo pupumi jilang ma un elo lake la sila bang so kes ke lake hai vek poke ning thek long lo la pen re-election ke doji phantra kaddo ko berata me doji pole tum ining thena lahai ke lake BJP RSS lang no tum akar barlo lahai lasi ilitum abang putin anu tintum sitame ilitum la BJP atum nang kethan tabalam RSS nang kethan tabalam la ilitum kadu kawis tame kachiri donangji la pen ilitum imit hang along ri long padapan ke abang putin anu tintum sitame ilitum kimi ke chok atu war ilitum dam nangji